ti'n dda yn maths yn ysgol o gwbl? Na, dyna pam o'n i rechan. Ti'n meddwl bod hwnna'n... Yw hwnna'n droed? Oedfedd? Could be. Where's my mum? Wrth yr security guard. What? O'n i fel, where's my mum? Helo pawb a chroeso nôl i PopT. Helo, hei. Hello. Jacob a dyma Cadi, dych chi'n iawn? Iawn, diolch. Da iawn, boys. Da ni'n mynd i chwarae Gwir neu Celwydd! Ar ein cardiau ni fan hyn, mae gennym ni 3 dasganiad, oce? Mae 2 ohonyn nhw. I un wrth un, da ni'n mynd i ddarllen y 3 dasganiad yna allan. A wedyn, da chi'n gorfod dyfalu beth yw'r gwir. A dyn ni'n gallu, ti'n bod, bod yn detectives bach. Gofyn maint bynnag o Fi'n gwestiynau. licio fe, mae'r set-up ma'n serios iawn. Fi'n teimlo fel bod fi mewn mood holi cwestiynau, ti'n bod? Ia, a fi. Iawn te, Elin. Iawn, boys. Un gynta. Unwaith, nes i richan mor uchel mewn arholiad, nes i gael fy hel allan. Ail, nes i chwarae wal unwaith mewn sioe. Y trydydd, dwi'n cysau cwscws. Arholiad beth oedd fi? Mathemateg. O ti'n dda yn maths yn ysgol o gwbl? Na, dyna pam o'n i rechan. Oedd e'n ffordd dda i ti just mynd mas? Wel, dwi'n meddwl o'n i just yn nervous. Yr ail ddatganiad oedd, mae hi wedi chwarae wal mewn sioe. Pa sioe oedd hi? Midsummer's Night's Dream. A beth oedd pwrpas y wal? So, ti'n gwybod y grŵp o pobl gwirion sydd yn y sioe? So, o'n i'n chwarae yn heina. Y casinedd ma tuag at y cwsgws, o ble ddoth hwnna? Dwi'n mynd licio'r teimlad o cwsgws yn yng Ngheg, mae'n ei wedi mor sal. Ni'n meddwl mae'r ail ddatganiad yw'r un gwir. Yr ail, sef y wal. Y wal. Cywir. Yes! Da iawn, Cadi. A Jacob. Detectives. Yndi? So, Jacob, da ni'n barod. So, yr un gyntaf yw, dwi wedi gyrru Ferrari. Yr Elin, o'n i'n arfer chwarae i'r dreigiau. Yr un olaf yw, dwi'n 6'2". So fi'n 5'2", ond fe'n oedd wedi bod yn 6'2". Ti'n meddwl bod hwnna'n Yw hwnna'n droed? oedfedd? Could be. Y thing Ferrari Mae'r na. Ferrari na'n gallu bod y wir. Ti'n pam, achos ti di acto ar lot o bethau gwahanol, fi'n teimlo fel ges ti gyfle i wneud e fel rhan o dy swydd Dim hwnna actio. oedd e. A wedyn yr un ail, o'ch chdi'n arfer chwarae i'r dreigiau. Yn gwybod bod chdi'n chwarae rygbi, ond fysa fo'n gallu bod yn tîm arall. Dwi'n meddwl na'r ail di'r gwir. A fi'n meddwl Cadw yn yr un gynta. Y gwir yw, o'n i'n arfer chwarae i'r dreigiau. O na! A dwi'n 6'1". O, ni'n meddwl. Dri datganiad ti. Es i ar goll yn Stamford Bridge wrth fynd ar y ffwtbol to. Ges i fy newis i tîm merched pêl-droed dan 12 Cymru. Oedd rhaid i fi siopa yn yr adran sgidiau plant nes bod fi'n 18. Stamford Bridge. So, pam o ti yna? Nath ni a ffrindiau teulu eisiau mynd i weld y stadiwm. Ffrind mam di mynd, quick, ceri nôl mam a dad, mae'r tor ar fi'n dechrau. O'n nhw ddim ar bwys drws y tor. So fi, o'n i dim ond fel 7 oed, so o'n i fel ffili braidd gallu siarad Saesneg. Where's my mum? Wrth yr security guard. What? O'n i fel, where's my mum? What are you talking about? A nath e fynd flyn. Is she on the tour? O'n i fel, yes. O ie, rhaid i fi siopa yn yr adran sgidiau blant nes bod fi literally'n 18. Fi'n credu fe, ac mae dy ti traed bach. Ti'n meddwl bod Dwi'n meddwl bod yr un gynta yn wir. Rhif 3 fi'n mynd i dweud. Y datganiad oedd yn wir oedd rhif 1. Wel, am rhagor o fideos tebyg i hyn, mae rhaid i chi Tanysgrifia i PopT. Ond wrth gwrs, please licio'r fideo am e. Ia, a hefyd cofiwch chi i bwyso'r gloch notification na i chi gael gwybod pryd o'n i'n mwy o fideos hwyl fel hyn, ynde? Diolch yn fawr pawb! Hwyl!